sektor Filipi ima nanaing patupahon penampilan sian nasida hobartu kegiatan kreativitas dalam rangka pesta gotilon doho tahun oikumene inklusif atong akamang inang totong marharing gasok kita di bagasan sadani roha laho manupahi ulauta di pesta gotilo tahunon marhite penampilan na binuaton ni parhalado rabdohot keluarga nasian sektor Filipi pinasaha mapartikian tu nasida.
Tarpuji matutu guarni Tuhata mariti sudiaka pabahinata dohot persembahan lagu nasian sektor Pilipi mola tema dihamuna suderu asni huria aka amanami inanami nang pasidohot manupahi nang rodi bagasan tikyon manang piakanang manongos tu sektor Pilipi saya di pas-pasu Tuhata ma anggiat saya tabani patsarian dohot rezeki di hamuna salhuna na tau hanguluan muna tong ani keluarga mulate manang di parhalado dohot keluarga nasian sektor Pilipi tuhatama na maso ita salhuna horas madita Huria di Tuhata nang mulat tama parminggu atari buka sama nugodon alanita paudu maruhata parjulu mahita martangyang di buka sarohata songon saat teduh Amen. Mari de mahita. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di porbadia na tumapalani dohot anoon amen songono donin na Tuhan Jehova yang gohala partigori mangulu do binahen ni parsihotan na marha porsyaon ala yang go dihalak parjahat dang adong hasonangan haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si rohan na sumurung. Mauliate marohan nami tuho ala di joho hami tupakirimon di hangoluan sa lileng-nilileng na. Sa ilehon matoddim tuhami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohan nami, jala asa hulului hami ho. Akan na diban wagi jangi, pargugoy mahami manaluhon sa luhut na naing mangabat hami tuhasonangan. Sa ipagadda haporsyon nami, pakirimon dohot pamopomon ni rohami. Asa monang hami rodi ujung na, laho majalo tupal hami di jolom, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus si Paul nguluhami. Amin. Mari dehita. Pati ni debata di minggu tasadarion dibuat sian 2 Timotius sada ayat pitu saharo diwalu songonom ma diro disi ay di leho debata do tuhita to dihagugun to dihaholongon to di pangajari diri dada to dihatahutan ope unang ho maila makatidak ko Tuhan tay jala unang hailahon ahu natarhurung humokop ibana dohot mahotahe makokop barita nauli sian hagogon ni debata imasahana atong rak mangirogogo mahita siya tuhata lau mangulahon nau bartu patiki mari di mahita.
Atau potima dosa tanah gudangi dia dopan di debata martangyang maita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogona suatu dosan sitopan asana adong paruhum natigor. Namang humi jol manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Manang sian pakation nami nasoture. Rodi pangalosyon nami disap-isap ni rohanami. Natamado situtudo hahonauhum hami ala ni dosa nami. Alai natar solol bagi do hami nuaing alani asima roham di hami ale debata nami. Pardingkan bahasa jala parasi roha doho alani anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna. Jala suruh matodim parbadia tu roha nami. Asa tarpain hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi saat hami Tuhan ngoluan nasora sudah. Na pinarbagabami di akan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasisan ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar. Ayahu do siluluhon ho. Nunga polahu joguarmo. Au na punaho. Hasang apom ma di debata na digijang. Mari de mahita. Epistel di Minggu Tasalirion iman tersurat di Panurinang Amos bidu pitu mamuka masyana sada sahatu ayat onom Amos pitu ayat sada sahatu onom atong marsika soring mahita majahas ya kami mana perjuluk songonom ma didok disi songonodo di patarida hotua Jehovah tuau idama jumadihon si hapor ibana dimulana martubur duhut-duhut ni panabian jala idama sagak doi dung manabi rajai jadi marpangulahi marohani Jehovah taringot tusi dang jadi saut ninna Jehovah. Jadi ini kuma ale Tuhan ua pasadima tungbehama panahan ni si Jacob jongjong ay namet-met do ibana. Ima sahana martua do natumangihon hatani debata jala naopeopsa. Amin. Mare dehita.
tindak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatindak ko nidong at tasapor siyaw di sa dopor tibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, au porsea di Yesus Kristus, ana di debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyatto di porbadia, adorang suaubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal lo ibana di hal pinarsilang, na tuat tumanuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lau hudul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu rusani, di sima ibana pay mamulak sugo tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adok sada huria na badia, huria hato panala Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatain na madok, mula mangolu dosokot daging ni halak na mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tapi gemah ede puji-pujian na sorani inahanna mangihuman non ina Kamis.
Tabi gema titing namasa dihuriata nasa minggon. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapayut ihut mati ting nama ragam di Minggu 14 Juli 2024 ton. Napar jolo guarni Minggu tasadarion ima Minggu pitu don Trinitas lapatanna hasitolos adoni debata. Topik ni Minggu hiras ni roha mangatakon hasit tongan. Nomor 2, kelompok Kurtu Pamingguan tanggal 21 Juli 2024. Jam pitu 30 WIB namang isikor ima ina Hana, ina Deborah, ama Shalom. Di pukul 10 WIB ima ama Jericho, ina Esther, remaja. Di pukul 10 pitu WIB NHKBP. Tolu ibadah Minggu pukul 7.30 WIB, ibadah Minggu pukul 7 WIB di tanggal 21 Juli 2024 nanaing roh kita memakai bahasa Indonesia. 4. Pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 16 Juli, sian sektor Korintus op. Sian sektor Judea dibagas ni keluarga amang esihite inang buru purba nama alamat Gang Munir. Sektor Kanaan dibagas ni keluarga amang Pakpahan inang boru Sinaga alamat BCI 2. Sektor Efesus dibagas ni keluarga amang Butar-Butar inang boru Simanung Kalit Blok A Onom nomor 5 BCI. Sektor Galatia dibagas ni keluarga amang Banjar Nahor inang Borun Nenggolan Jalan Tunas Karsa. Sektor Filipi dibagas ni keluarga Nyonya Sintue El Sihombing inang Boru Sidauruk alamat Bulak Duren RT 5 RW Tolu Gadok. Nah di hari Rabu tanggal 10 Juli sian sektor Sion dibagas ni keluarga amang DJ Sianturi inang Buru Panjaitan Nahinan alamat Bakti Abri. Sektor Betani dibagas ni keluarga amang R Butar-Butar inang Buru Manulang Jati Jajar 2. Sektor Roma dibagas ni keluarga amang SIG Sinaga inang Buru Parhusip alamat Jalan Bungur RT Sada RW 2. Sian sektor Nazaret keluarga dibagas ni keluarga amang Ensiagian inang Boru Siahaan alamat Rawakalong. Sektor Kolose dibagas ni keluarga amang TM Manulang inang Boru Munte Gang Masjid. Sian sektor Bethlehem dibagas ni keluarga M Manalu inang Boru Tanjung nama alamat Kemang Cilodong. 5. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Minggu Tasadarion di kebaktian pukul 7 WIB ima Sikola Minggu sian sektor Bethlehem. Di pukul 10 WIB ima Parhalado dohot keluarga nasian sektor Filipi. Jala di Minggu Naro di ibadah pukul 7 WIB ima Parhalado dohot keluarga sian sektor Kanaan. Di pukul 10 WIB ima Sikola Minggu sian sektor Roma. Onom amplop diakoni sosial. Di hari Minggu Sadarion patu-pata papungu pelen amplop diakoni sosial huria di pelean napa 2 ahon. Pitu Pangapulion. Di hari Minggu Sadarion dung sipul kebaktian pukul 10 WIB patu paun ni huriat tado ulaun Pangapulion di keluarga amang Munte Nahinan
inang boru simamora di sektor Judea ria mahita mandahotisa. Walu penghargaan tu anak kona berprestasi. Sada sian program diakonia ni huriata ima patupa penghargaan tu anak koni huriata na berprestasi. Juara sada saat di juara tolu tingkat SD saat SMA. Baik prestasi akademis dohot non akademis. Misalnya ima olahraga. Di jaloma surat hatorangan sian sekolah napatorakon kejuaraan anak di sekolah masing-masing. Di pasahat madata tu seksi pendidikan manang pahalado sektor masing-masing, manang marhite na mangisi link Google Form, naong si penagihon di grup WA sektor tabe. Paling lambat tanggal seada Agustus 2024, jala penyerahan tuna berprestasi dapat tupa di hari Minggu 10 sada Agustus 2024. Sia pendaftaran marguru malua mulai Minggu sadarion satu tanggal 10 walu Agustus 2024 dibuka huriata do pendaftaran tu akan anaing marguru malua tahun 2024 manang 2025 tu akan anaing mandohotisa boy mendaftar melalui sintua sektor Taganuk. 10 Kebaktian Padang Perempuan HKBP Cimanggis. Di hari Jumat 26 Juli 2024 naneng ro patupahon ni huriata do Kebaktian Padang Perempuan HKBP Cimanggis na didohotan ni sude punguan perempuan dohot tolu utusan perempuan sian ganup sektor maringanan di Taman Bibliotek Cibubur mulai pukul 8 WIB. 10 sada ralat pelean. Ralat pelean bulanan pada warta tanggal 7 Juli 2024 tar surat keluarga Nyonya Pasaribu Boru Aritonang sian sektor Sion Mei sahat di bulan Agustus 2024 100.000 seharusnya pelean tu diakoni sosial. 12 torop ni ruas namandohoti permingguan tanggal 7 Juli 2024 854 halak. Ruas 6 ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 34 halak. Ulang tahun pernikahan 25 keluarga. Pandita Dot Pahalado HKBP Cimanggis Pasaton selamat ulang tahun kelahiran Dot pernikahan. Periode tanggal 8 sahat 14 Juli 2024 hatani debata napasikop penlas ni roha munatar surat di pesalmen biddusia plusada ayat 10 saya hamat kudo ibana sari matua jali patadaur kudo tu ibana hatuaku 14 pelian iuran diakonia sosial huria torop napasahaton pelian iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguan 10 kakak godangna 3.175.000 rupiah. 15 pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 sada kakak godangna 2.800.000 rupiah. Mulia tema di pasahat huriata tu sude ruas nang pasahaton pelean bulan nana. Dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Juli 2024. Tuakan naso pasahaton dope taingot ma amanginang makaritoton pasahatosa ganup bulan itu huria. Marhite parado sektor tabe. 10 keuangan huria. Huria 10.621.200 rupiah. Pembangunan 2.830.200 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat sia 1.015.600 rupiah. Jumlah 22.467.000 rupiah.
Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padeganhon song ima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhat tama peliani bahen sangap ni guarna. Tapi gimana? Ede puji-pujian nali suara ni kor ama salom.
Mari de mahita laos di somma tapapungu pele atas sada a do sada b.
Nameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tajaloma barita nauli di parsorata di Minggu Sadarion, na dienet sian buku Evangelium Markus bidu onom, ayat 10 opat rodi ayat 20 sia takasma tapai hutihut hujahahon di tonga-tongat. Jadi tarbege mai tu Raja Herodes ay nunga tarbarita guarni Yesus pola didok nunga hehe si Johannes padidi sian akka namate ido alana ubahen parhagogoon si songoni ibana adong ma namadok si Elia do ibana na asing musemadok panurirang do ibana sumanto akka panurirang na jolo alayang go si Herodes dung dibegei sainin na do si Johannes naung hugo tapi uluna ido dipahehe ay disuruh si Herodes ido na jolo na manakup si Johannes dohot makurukon siala si Herodias pardihutani anggina si Filipus naung nilakupna ay didok si Johannes do tu si Herodes dang jadi diho anggi borumi jala hosomma rohani si Herodias si di ibana say naing bunuon na do ibana alay dang tarpatupasa ay na mabiar do si Herodes mida si Johannes ala na ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor jadi diodingi do ibana jala boha-bohao do rohana ubege jamitana huhut di halomohon hatana dungi jupang maari naune ima ari hatutubu ni si Herodes di nama bahen panganon ujuan ibana diaka nasangap dohot di aka iduk ni soldadu ro di aka naraja sian halak Galilea jadi bongot ma boru ni si Herodias tu bagasan manortor jadi solo ma mata ni si Herodes dohot aka donganna disi gabe didok rajaima tu borui pangido sian ahu manang dia lomoni roham lehonok kudoi tuho laos diwarihod do tu boru-borui manang dia pe si pangido omi rodi nasatongan ni harajauki say na lehonok kudo jadi ruar maburu-burui madok tu inangna ahama pangido okku jadi didok ibana ma ulu ni si Johannes padidi ma jadi humalapu ma ibana bongot tu adopan ni rajai di pangido ma saonari malehon tuau di atas pinggan ulu ni si Johannes padidi marsaksi tutu marohani rajai alai alani akka warina dohot alani akka naginokon nai dangolo ibana paujaton boru-borui jala mamitor disuruh rajaima hupasna sada didokom ma ibana mangalap ulun isi Johannesi gabelaho ma hupasi manggotap uluna di bagasan hurungani jala dibuang ma ulunai di atas pinggan di pasahat ma tu anak borui jala boru-borui ma mangalehosa tu inangna asa dung dibege akasisean ni si Johannes namasai Roma nasida dibuat ma bakena jala ditanom ido sahak huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus out surah dan adong ayat 10 walui ayat 10 walu diturpuk nong tajahai dan adong masalah seandainya itu dikeluarkan atau tidak ada ayat 18 tidok di ayat 10 walu ay didok si Johannes do tu si Herodes dan jadi diho anggi borumi seandainya ini tidak ada maka tidak ada persoalan dan takupon ni si Herodes si Johannes dan gak bisa goroha manang dendam si Herodias tu si Johannes
Boa sahoroa ditegor si Yohanes Padidi si Herodes. Ini rumit banget kehidupan si Herodes ini. Herodes Antipas doon. Jadi ada Herodes Agung, lalu anaknya namanya Herodes Antipas. Si Herodes Antipas ona dong doinatana. Alai dioli ibana muse, dia menikahi anak dari saudaranya laki-laki beda mama. Jadi si Herodes Agung gudang istrina, jadi adong anak kon ni ibana na asing ima si Filipus, odo nama ristrihon si Herodias. Dibuat si Herodes Antipas istri ni si Herodes Filipus manang anggina ido pa na naking anggiborum. Jadi molono engon gudang diperbincangkan film Ipar adalah maut, moloon anggi boruno petong do gabe problema di tengah-tengah ni keluarga ni si Herodes Antipas. Nga anggi boruna si Herodiason anak ni sepupuna do sebenarnya, boru ni sepupu ni si Herodes. Lihatlah betapa rumitnya hidupnya. Molo boru ni sepupuna berarti boruna di mana tong? Dioli imana boruna? Di sahali anggi boruna, sahali nai gabe boruna. Dalam hukum Levirat di Yahudi ini benar-benar salah. Orang yang melakukan ini biasanya dihukum rajam. Dia akan dilempari dengan batu sampai mati. Tidak ada ampun untuk dosa yang satu ini. Atong tabereng mak. Ini sudah benar-benar salah perbuatan Herodes Antipas. Ido ubaina berani si Yohanes Padidi lahu menegur paingoton maka tidak kon hata nasitong maradopon si Herodes Antipas tumpe raja iban. Alani ido ditiki ditegur si Yohanes Padidi si Herodes Antipas. Gabi sogoro hana tu si Yohanes, gabi dipenjarahon si Yohanes, sahat tu na diponggol anu nuluna. Si Herodias pe gabi dendam tu si Yohanes ala dipaingot ibana ngasalalak ka ibana. Gabi mati anu si Yohanes ala di hati dakon ibana hata nasitong. Amanginang omma borak ni nama katidakon hasitongan. Ido ubahna godanga jolma nuaingon tumakom ma nipasip daripada susah iba ninna ujungna dipasip ma nasala nadeba gabe kompromi tu hasalaan molodak kuloyon dang dapotanau dang amanau ujungna kompromi terjadi kompromistis dengan dosa dan kejahatan. Dungi nadeba Paula sodibo to mai, Paula soni ida mak, Paula soni bereng mak nin. Akaon di kategori homaun tu kelompok safety player, main aman. Jadi dia tidak mau rugi dengan menyatakan kebenaran itu, dengan menyuarakan kebenaran itu. Yang penting aku safety. Jadi dia safety player. Alai anggo si Yohanes Padidi dang olo ibana masuk tu kelompok safety player. Main aman. Alai Yohanes Padidi masuk tu kelompok napaduahon jok di guarion risk taker. Risk taker imaka halak na olo menanggung resiko. Meskipun ada resiko, maka kalau itu salah, dia akan menyatakan itu salah. Kalau itu benar, dia menyatakan itu benar. Jamitata minggu sadarion mengigil asa sudehi tanaroon dohok na mangihuton secara live streaming noengon asa gabe halak na risk taker. Aka naolo menanggung resiko alani hasitongan di tonga-tonga ni ngoluta. Akamang inang unang adong sekiton na masuk tu kelompok safety player sinakaningan.
Alaniaha molo taihuton manang taingot nanidok ni Yehezkiel pasal 3 ayat 18 didok disi. Molo adong namar salah gabedang tapaingot ibana dihasalaanna mate maibana alani hasalaan nai alai siak kita do tunggona mudarna. Kalau kita mengetahui seseorang berbuat salah dan kita tidak menegur dia dengan kesalahannya, dia akan mati karena kesalahannya, tapi nyawanya akan dipertanggungjawabkan dari kita. Omma tanggung jawabnya karena porsea. Odo tanggung jawab tasongon sahalak malim. Hamalimon naraja ni dok apostol Petrus. Sudedo hita gabe malim di bagasan Kristus. Alani ido unang maadong siya kita nagabe safety player. Alay naing magabe risk taker. Akahalak naolo menanggung resiko. Alani ido di minggu tasadarion dia rahom mahita asa marhiras ni roha maka tidakon hasitongan. Adong matulu poin na boy odol honon mangurupi hita taringot tu marhiras ni roha maka tidakon manang makatahon hasitongan. Na parjolo sitong ma tatada Yesus Kristus. Sungguh dan benar-benar mengenali siapa Yesus Kristus. Molo tabereng konteks ni turpuktai dung tarbarita guar ni Yesus alani akatanda mujizat nabi nahenna dohot alani pelayanan manang pakobasion ni 12 sisean saha do baritai tu si Herodes Antipas. Di bege si Herodes Antipas hata-hata ni halak taringot tu Yesusi adong do nama dok si Elia doi. Ini kaum nasionalis orang Yahudi yang mengatakan ini. Itu adalah Elia, perwujudan Elia atau inkarnasi Elia. Nadeba mandok panurirang doi. Karena memang sudah hampir 300 tahun lamanya tidak ada nabi muncul pada saat itu, maka orang-orang Yahudi menanti-nantikan kehadiran seorang nabi. Maka ketika Yohanes Pembaptis datang, mereka berkata, dia ini salah satu dari nabi. Alai si Herodes Antipas madok, bukan Elia, bukan nabi. Ibana ima si Yohanes Padidi naung hugotap uluna ninaiwana. Ido nadipahehe. Ini adalah Yohanes Pembaptis yang sudah saya penggal kepalanya, dia bangkit kembali. Itulah pengenalan Herodes Antipas terhadap Yesus. Ima partinadaan ninatorop dohot Yahudi kaum nasionalis taringot tu Yesus. Saunari molo disuku tu hitaon. Ise do Yesus natinadamuna. Ise do Yesus dihita. Alamolo sotakas dihita ise Yesusi. Maol do hita mangulahon hasitongan. Manang marhiras ni roha mangulahon hasitongan. Anggo dihita satolop do mangihuton na nidok ni Evangelium Yohanes 14 ayat onomi. Ia Yesus Kristusi dihita ibana do dalan, ibana do hasitongan, ibana do hangoluan. Yesus yang kita percayai dan kita ikuti itu adalah jalan, kebenaran dan hidup. Yesuslah kebenaran. Ibana do hasitongani. Asamolo disuruh hitan waing marhiras ni roha maka tidakon hasitongan dos doi lapatanna asa marhiras ni roha hita maka tidakon Kristus Yesus di tonga-tongani ngoluta. Yesuslah kebenaran. Yesuslah standar kebenaran itu. Ido si hati dakonota. Asa molo pehita disuruh menegur yang salah, menegur akan salah. Unang maala ni sugoni rohatta hita menegor, manang paingoton, manang pasingoton. Unang maala cemburu hita tu ibana. Unang maala ni elat ni roha. Tegorlah dia karena Kristus. Tegorlah dia karena kebenaran. Jalana menegor jol maupe, menegor akan salah, tai hutom masongon nan yajarhon ni Tuhan Yesus Kristus. Di Matius 10 ayat 5 rodi ayat 15 rodi 10 pitu.
Diajari Yesus do sengod dia carat talahu menegor akan salah. Molo adong di boto hodongammu na mangulahon na salah na perjolo di dok jupangi ibana 4 mata padua-dua dohot ibana mengatakan dia telah melakukan kesalahan 4 mata. Jadi bukan untuk mempermalukannya, untuk merendahkannya, tapi untuk membawa dia sadar bahwa apa yang dia ucapkan, apa yang dia perbuat telah salah. Alani tahap na parjolo padua-dua 4 mata. Moloso ditangihon ngata paingot dang ditangihon ibana didok tahap na paduahon. Jauh sada manang 2 dongammu laho paingoton ibana. Supaya apa yang kau sampaikan itu merupakan kesaksian 1, 2, dan 3 orang. Itu lebih absah. Jadi tidak dianggap sebagai ketidaksukaan kita kepadanya atau intervensi kita kepadanya. Kalau sudah disaksikan 2, 3 orang. Moloso ditangihoni tahap napatoluhon baru pe buamma tuhuria tu nasahuria. Supaya apa? Supaya dia ditegur, dan kalau tidak mau lagi berubah dari kesalahannya akan diberikan hukuman kepadanya. Odo arwah ni RPP ni HKBP Ruhut Parmahanion Pamicangon, arwahnya di sana. Jadi membawa orang sadar bahwa dia salah, bukan untuk mempermalukan, bukan untuk merendahkan martabatnya, tapi supaya dia sadar dia salah dan dia mau berubah dari kehidupannya yang salah itu. Napa duahon? Ubiar mahita mida debata unang mida jolma. Rasul Paulus berkata, kita harus lebih taat kepada Tuhan daripada kepada manusia. Orang fasik tidak suka dengan kebenaran. Mereka akan benci, mereka akan menolak, mereka akan menyerang. Ima resiko ni nama dok nasitong. Ima resiko ni napasingoton nasala. Dihasogohon, ditulak, dikucilkan, diserang, bahkan dibunuh. Memang sudena huguari si habiarata doy. Alai di nomor 2 ikon ubiarad do hitamida debata sian manusia dohot saluhutna akan nanidohan sinakani. Si Herodes Antipas ubiar do ibana tu hata-hata ni jolma. Ditiki didok diturpuktai merayakan ulang tahun Herodes Antipas. Dia undang pembesar-pembesar orang Galilea untuk datang dalam jamuan kasih syukuran hari ulang tahun Raja Herodes Antipas. Pada waktu perayaan ulang tahunnya, tiba-tiba putri Herodias, istri dari Anggiborunya tadi, datang ke hadapannya. Namanya Salome. Salome menari di hadapan Raja Herodes Antipas. Manortor ibana gabe solo rohani si Herodes. Dia sangat senang. Saking senangnya dia berkata kepada Salome, apapun yang kau minta akan kuserahkan kepadamu. Bahkan setengah dari kerajaan ini akan kuberikan padamu. Apa yang kau minta? Itor disuku si Salome inangna si Herodias. Toho matutu si Herodias naung dendami itor dipakai ibana kesempatani idok ibana tu boruna pangidoma uluni si Johannes Padidi. Merlujungi ma si Salome tujulo ni si Herodes Antipas madok si pangidoku siakko ulu ni si Johannes Padidi ma bain di atas ni pinggan. Molo tajaha anon ayat 20 dohot ayat 20 onom. Di ayat 20 Herodes Antipas sebenarnya segan kepada Yohanes karena dia tahu Yohanes Pembaptis adalah orang benar dan orang suci. Di ayat 20 onom dung dipangido si Salome ulu ni si Johannes idok marsak ma rohani si Johannes. Maaf, si Herodes. Marsak rohani si Herodes ala diboto ibana do na burju na sitong do si Johannes Paddidion. Tapi karena kalah malu dengan perkataannya,
di hadapan pembesar-pembesar Galilea pada saat itu. Maka Herodes menyuruh prajuritnya untuk melaksanakan seperti permintaan Salome. Kepala Yohanes Pembaptis dipenggal, lalu diletakkan di atas piring, lalu dibawa kepada Salome, dan Salome membawanya kepada Herodias. Ubiardo si Herodes Antipas tu hata-hata ni jolma sian hata ni debata tungpe di boto ibana si tongdo na nidok ni si Yohanes Padidi. Unang masongo si Herodes sok kita alai tati rumah songon si Yohanes Padidi. Ubiarado si Yohanes Padidi itu debata sian tu jolma bahkan tu hamatean. Alasaha tu na diponggol anon uluna dangadong ibana olo manarik hatana doho teguranna tu si Herodes Antipas nang tu si Herodes nang tu si Herodias. Berani do ibana maka tidak kon hata hasitongani tungpe nunga ajalna jonok tu ibana ala ancaman nisi Herodes Antipas. Aka amang inang songoni manian holong nirohatta tu hasitongani. Asa dang mabiar hita mulai kosaha pe na dihasogohon, dikucilhon, ditulak, bahkan dibunuh. Dang mabay kita sumurut lahom makatidakon hasitongan. Alay totong hiras rohata, ala ubiarado hitamida debata, sian jolma manang manusia. Holong ni rohata tu hasitongani, naing ma tahatidakon, songon pakatidakonon ni edeta sebelum jamita nakaningani. 470 sadai madok diho ngoluku rodi ajalhu Yesus dihoau mate mangolu. Jadi baik mati ataupun hidup, kalau kebenaran haruslah kita tegakkan. Memang taboto do molo mate pe sahalak jolma alani hasitongan manang alani hati goran dang gabe mitop hata ni debata doho hasitongan na tarsar disadok portibion. Sejarah Alkitab mencatat ini. Idobain na didok sejarah perjalanan gereja semakin dibabat semakin merambat. Ketika orang-orang tidak senang dengan hal yang benar yang disaksikan oleh gereja, akhirnya gereja dibatasi dan ditutup. Semakin dibabat itu gereja, semakin dia merambat. Bahkan darah para martir disebut sebagai benih penginjilan. Taingok do dua misionaris namate di tahun 1834, Samuel Munson dohot Henry Lyman di Lobu Pining. Mudar ni dua misionarison nadurus di Tanah Batak hatihai, tidak lantas menghentikan langkah para penginjil datang ke Tanah Batak. Sia Belanda rodo aka misionaris ima si Heine Klamer Betz van Assel dungi rodo sian RMG sia Jerman diutus musetu Tanah Batak ima padita Dr. Ingwer Ludwig Nommensen songonima molope mate sahalak ala nama katidakon hasitongan manang Kristus dang jadi mangotapi waso dohot hagogoon ni debata sartu sadok portibion alani i taingok ma ikon ubiara kita mida debata sian mida jolma manang portibion napatuluhon om manaparpudi lasma rohatta disipaingot mau dan terimalah dengan sukacita teguran ay molo pitorsogo rohatta ala dipasingot ala dipaingot pitor sohita, pitor maradi hita, pitor mundur hita, pitor mardadi hita, dang binoto be paraleo dia guarni. Bila seorang sahabat masih mau menegur kita, itu adalah tanda dia masih sayang, masih cinta kepada kita. Amsal 27 ayat 5 rodi ayat 6. Tagonado picang-picang na adar sian roha haholongon na marsibuni. Tadani haburjuo do bugang akan nabinahin ni ale-ale. Alay marjehe-jehe do anggo umma-umma ni pangasungi. Lebih baik teguran yang nyata
daripada kasih yang tersembunyi. Seorang kawan memukul dengan maksud baik, tetapi seorang lawan mencium secara berlimpah-limpah. Aka amang inang molo adong dope halak naolo pasingotok kita lasmania rohata. Unang gebesogo rohata tu ibana. Hudok di pertanyaan. Ini menjadi ancaman, tantangan bagi gereja di zaman ini. Kenapa? Semakin banyak jemaat gereja, bukan hanya orang-orang Protestan, tapi juga aliran Pentakostal dan Harismatik, tidak senang lagi dengan teguran-teguran dari firman Tuhan. Ngaulomohan rohani ruasa mabigay, pare kelo nyan di jamita ho jamitai parjamitai. Marlucu-lucunya ni banay jolo hera stand up comedy. Molo ngay tegor siya jolo, manebaki do pa di tatap pubulunon. Pas maroy ba marminggu, ko nate baki ba inna muse. Hudo molyate do pe molusa dari bana ni tebak. Ongan ni jamita audison, halak do itebaki. Amat takuya do nya ro marminggu. Di mana do pas jamita on inna tu halak itebaki. Tu tinata sianu ya do nya jamita pas inna ba. Hape mulu mabigi jamita iko kita do nama jalo hatai kita yang diubahkan. Sekali lagi, ini menjadi tantangan sekaligus menjadi ancaman bagi gereja. Kalau kita tidak suka lagi ditegur dengan kesalahan kita, kalau kita tidak mau lagi ditegur, mulai tegur para jamita, unang saya merjuji hamu, sugorohana, unang pola bayan namang tu jamita kataringo tu juji inna, mulai tegur hamu minum minuman keras, mabuk-mabukan, marsigaret, sehingga tubuhmu na inna. Unang polanya ni bay sa jamita ninna atau ngahado na pangidon na burju-burju dohamu ulah masudin ulumay akay don yang pangidon ni ruasonin na roh dia mana pamenak-menakon herasongon di panurirang Amosi. Amos juga dibenci karena suara nabiahnya. Mereka lebih senang suara nabi-nabi palsu yang mengatakan udah nggak apa-apa, lakukan aja terus dosa-dosamu, Tuhan baik kok samamu, kau kan anak kesayangannya, nggak mungkin dia menghukummu. Akai mana dihasi holinasi. Jangan sampai amang dan inang alani si songoni tahasomal lahon ujung nadang tabo tobe naung salah na tau lahoni hapi nga benar-benar salah gabe saya tong inasitong alani ilas marohata moladong no penapay ngotok kita. Anak-anak generasi muda, bersyukurlah kalau orang tuamu masih menegurmu jika engkau berbuat salah. Bahaya kalau orang tuamu sudah diam, kau bekerja tanpa arah, kau hidupmu nggak jelas, main game sampai subuh, nggak ditegur-tegur orang tuamu, itu bahaya. Warning bagimu. Jangan-jangan orang tuamu tidak sayang lagi bagimu. Alani isa halinai, las marohata, molo adong dope halak paingotok kita dia kahasalaan na adong tuhita. Jala molo adong paingotok kita, unang masongon si Herodiasi, gabe dendam. Gabi suguruhan saliling diwiham kabibeci manggis pada tatapu bulun dang merminggu biau alanya ha ala ijamita hunari taringu tujuji bah hona-hona tu iba inna bang suguruh aku semane baki kapan di tahun inna jadi sampai pidain nawan no dang merminggu bebana basi marwani Tuhan nate unang pula suka mu isi ibana sadok Sadok unang matatiru sama si Herodiasi. Dendam karena diingatkan kesalahannya. Ujung naha habis tikini si Herodias hola memikiri mana yang cara kulau membunuh si Yohanes Padidion. Itu yang memenuhi hidupnya, bukan introspeksi, bukan perubahan diri. Alai memikiri ma naboy hubaloson tuibana ala naipasingotiaw di hasal aku. Tatiru masongon Nabi Nahen ni Raja Daud. Ditikiro panurirang Nathan babuahon dosa pangalakupon ni si Daud. Hatop do respon ni si Daud 2 Samuel 12 ayat 13a. Dunginin na si David mamado si Nathan nunga mardosa au dopak Jehovah. Aku sudah berdosa kepada Tuhan.
Ketika dia diingatkan dengan dosa perselingkuhannya, dia langsung sadar, dia langsung menunjukkan sikap memohon keampunan dosa dari Tuhan Allah kita. Aka amanginang molotohodo naung salah hita ubain na dipaingot tau kuima jala tapauba madirita baliksa moladong halak menegur hita hapedang sitong songonita ulahon manang tahatahon tabu tihom mahasitongani marhite akka palangalahota na hobar tulomo ni roha ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamolate omma di pasahat rohana mito dopam wali Tuhan. Allah sahat tu bagasan tikion hupakilalaho kami do pangurupiom mudihami laho mangatusi songo dia mahami mangulu ho bartolomo ni roham. Tuhan diigil hodo hami saluhutna asa marhiras ni roha hami makatahon hasitongan tungpe godang tantangan resiko naikon adopan nami alenaing ma gabe halak naristeker hamion na olo menanggung resiko alani hata hasitongan nahu hata hok kami Tuhan mangulu manang mate pe hami naing matotong hu hati dako kami hata nasitong ho Bartolomo ni roham ditonga-tonga ni parnguluan nami marhite todim to di perbadia urupi hami sudi laho mangulahon hatami di ngulu nami siapare Tuhan wodiho kami masudi ruas pon siadak danak name met sahatuaka nama tua ramoti jagai pardalanan ni ngulu ni nasida pada usian ragam ni parmaraan naing mamardame sonang nasida mangalakau sila kahononna mangulahon akka siulaonna pasu-pasu sahala doho parbinotoan dia kanatoras laho mangalugahur rumah tangga mangajar-ajari akan nang pinalumehommu di nasida pasu-pasu sudi akan naniulan di tanganna asa dapotan rezeki akka ruasmi Tuhan na tau hangoluan ni nasida atik tung adong na di bagasan parsahiton asima roham apehom matangammu nalabohi tu pamatang ni akka ruasmi asa malum situtu hilala nasida marhahi pason mangulahon akka ulaonna Tuhan debataho dihok kami do akka yanakon ni ruasmon manang di dia penuaing nasida maringanan manang narap dohot nasida sarihon mangulu nidak danakon di pertumbuhan fisik dohot pertumbuhan kerohanian asi roham Tuhan urupi ma dia kayanakon ni ruas ni huriam diari marsogot akan nang mulai masuk tu parsikolaanna dohot nanaing masuk tu akka perkuliahanna parbisu ya kada danaki Tuhan anggia tu percaya diri nasida masuk tu kelas nai baru dohot tu parsikolahan manang universitas nai baru pajupang dohot akadongan nang guru nai baru anggia ma Tuhan malo akadadanaki marsaor mabuat akadongan asa unang madabu nasida toka parsaoran akan najat akan marupahon akan nasodenggan di tonga-tonga ni parnguluan na atong Tuhan ho matotong na majagai lakan idak-kadak danaki laho manguduti akka masa depan ni nasida menggapai akan pinarsita ni nasida Tuhan wodiho kami makaruasmu nama jalo pasu-pasu di bagasan saminggon kajang ni umur hahipason rezeki lancarnya kaulaon dohot akasonang ni roha anggia ma marminoto akaruasmi Tuhan madok molya tituho disudiakan nang pinasahamu di nasida nang akaruasmu na marukil marhasusaan sai pargogoy nasida lehon pakirimon na mangulu apuli rohani nasida asa ang tau nasida makalason dohot mangulahon ho Bartolomo ni roham tong Tuhan nami diragamnya kananaing ulaw nami sa mingguon joloa ni mahami laho mangalaka manang mangulahosa asa sonang rohanami mangulahoni jala anggiat marhite akka ulaw nami akka nahuhatahok kami naing mahati dakonon nami hasitongami di ngulu nami holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus tangihon matang yang namion amin. Maredehi talos tapasaha ama pelian na padua hondohot amplop diakoni sosial. Ibul
dehon ayat tolu rim mahita jongjong. Tatangnya kom mapeliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut selehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim.